Good morning. Aji laga tu hole tu the Commissionerate Dimapur, ama khan bi International Day Against Drug Abuse, itu laga hi observe kura ase. Actually, the date is tomorrow. Kali ase, hole bi tomorrow being the Sunday, aji ama khan la unit itu hi observe kura ase. Aru maiki khan tu hole tu tai khan bike pora pola ase, tai khan from here they have gone to Chimu, they will come back here. Aru mota khan tu hole tu ama khan paidal pora pola kena awareness ama khan City Tower jai kena ahise. And all the police stations, itu unit te all the police station itu alag alag itu items kuri kena kura ase. Kunba jaga te painting competition, bacha khan para essay competition, ki ki alag alag, all the police station itu alag alag program te observe kura ase. Aru aji kura dole tu RSQ party aru women police station inika hi kura ase. So itu just itu aji la topic kali ni bi International Drug Abuse Day la kiba ase, to Nagaland Police bi kinka kurine ami khan la Nagaland state ke secure kuribole aru manu khan ke itu te indulge na hobole kinka kuri ase precaution? Yes, this narcotic cell we have in PHQ. PHQ te SP rank eta para narcotic cell thaki kena itu khan para hi kuri thaki. Aru case bi ama khan, if we see the record, achievement bi may not be 100% aru itu cannot satisfy the 100%, but itu achievement bi Nagaland Police bi itu tu bia tu nahoi. Aru especially in Dimapur also, especially last year we have seized a lot of drugs inika ase. So activities ama khan bi, ama khan law and order duty bi kura ase. Itu opor te hole tu itu fight against drugs, itu laga bi as the Government of India itu policy nisina ama khan bi itu khan bi agency alag alag te itu enforcement itu bishi mon di kena kura ase. Sir, apni etu moikhan jana nisina Nagaland te bi, Dimapur bi, Nagaland la alag alag district te bi youth khan bishi etu te giri na ase drugs te. To etu te apni kiba youth khan ke message dibo kali la regarding te? Yaar, itu data tu hole tu kinika ase that since I'm not a competent department, to itu tu hole tu the concerned department will be able to give the data. Kiman amar youth na hole bi our society affect kura ase, itu ratio tu hole ami tu itu tu najane hole bi, at least in our society, poila tu hole tu hoi, enika bi thakise hola, but as you have seen, I think the situation has much improved. Itu tu our youth bi, itu tu bishi awareness bi hua ase. So I think we don't have that, iman society te bishi enika digdar hoise. Itu man tak tu we should not be too negative. I think we have to fight against this with a positive itu laga. Thanks, sir. Upor laga tank tuita bi hoise na? Hoi, sir. Bhal para tank tu milabi de. Okay, sir. Wah, iman shining aru boga. Washer khan sai lobi de. Itu tank tu Nipco Dutch brand laga hua nai koile aji apni laga hardi ekta bi bachibo thake nai de. Isor ke dhanyabad dibi. Itu Nipco Dutch laga blow mold tanki ase. Ji hoile bi nabhangibo, guarantee.